gitigari mono bari barobisiti bakora magendero mono ikiagera bono jitari ko igende no bisinde gonko bajaji na magendero ngokora kingo ogokora uri utagete gosoro ikanera a promise abantu ngiye ko bakorera yeah ikiagera injibne kero ko so emirimiga ne bwatende contract ko chaka nandi ndiye ko hera kiagera bwana Getembe to jaga sambi tukole Oye, todo comenta negotiation ya konga ki. Igona magenda no. Kiro monto na manyetenga egasi ekwaewa. O manyete bakali tukocho ku office. Bono etaba utire njino yo gichikoligia. Je ningende te kobekero maxinga na kolide ostinda. No yo tagete gocha nere goikaete ate benga ebibitara akoreka na chikobara.